Naaiv yie mbatc mbiauz oc. Yie lorz nyei fangx, mbatc mbiauz nyei fangx ih ganh wuov. Yie mbatc mbiauz. Norm ziangh hoc naaiv longc auv nyei aqv. Yie mbuo mingh taux ndiev Arizona wuov, buatc maaih dorngx nzueic nyei, suqv jienv nqaauv fangx oc. Jueiv caux jienv ninh dorn, dorn la'gauv dauh, yie mbuo mingh mangc domh ndiangx yiem wuov jiex hnangv nor. Njien-youh deix zoux gong, ninh jorn dauh longc. Mbuo mienh naaiv, zorng mienh benx mienh, zorng janx benx janx, duqv jienv liuc leiz hnangv mbuo mienh nor. Naaiv benx Janx-Bun-Miuh oc, zuqv jiex Bun-Miuh lui-houx hnangv nor. Zoux gong kouv nyei, yaac maaih ziangh hoc mingh sau nziaauc, mangc naaiv ziouc dingh kuic yiem nyei, mv zuqc nzauh haaix nyungc, mv kuonx hnyouv. Longx hnyouv haic aqv. Duqv caux yie mbuo sponsor nqaauv fangx oc. Ninh gorngv dorng jienv jaa liuz, mbuo oix zuqc dongh hnyouv, dongh mingh dongh nzuonx. Meih mingh taux, yie mingh taux wuov, dongh nzoih duqv buatc nzueic, mangc nzoih duqv buatc oc. Njien-youh nyei ndongc naaiv hnangv, janx nyei Christmas ziangh hoc bun mbuo njien-youh nyei nqaauv fangx. Jangx zuqc mv lauh naaiv, zuqc haiz njien-youh nyei, haiz mv lauh yaac haiz ziangh lauh aqv, haiz maaih nyutc jouv haic aqv. Taux Janx-Taiv deic-bung daaih, yiem sunx norm nyaux oc. Sunx norm nyaux zanc norm ziouc naaiv, yiem naaiv, norm naaiv ninh mbuo nyei horqc dorngh yiem sunx norm nyaux. Caux jienv nyei doic doqc sou yiem Paa Niv Kongx, yie daaih juangc jienv biangh nanv jienv nqaauv fangx hnangv nor. Mbatc mbiauz mienh ziux mbiauz, ziux mienh nqaauv fangx. Nqaauv fangx naaiv yie mbuo Mienh huaav Saint Louis, Saint Louis wuov, 152 wuov Saint Louis oc. Doqc sou yiem Paa Niv Kongx, caux jienv nyei haaix nziaauc doic, dongh nzoih juangc mingh juangc nzuonx. Mv dauh duqv heuc dauh hnyouv bei la'kuqv ninh mbuox yaac lauh haic aqv. Mv jangx aqv, yiem Zingh Kamv sunx oc. Yie mbuo yiem Zingh Kamv sunx. Naaiv yiem Paa Natv Niv Kom oc, nqaauv fangx yiem Paa Natv Niv Kom, caux jienv mba'hnoi biangh suov jienv nqaauv fangx oc, yiem Paa Natv Niv Kom oc. Jangx zuqc loz-hnoi yiem mbuo nyei deic-bung biaux taux Laauv, biaux taux Taiv, Taiv biaux taux Nyeic Guoqv, hnoi jiex hnoi maiv ziouc dingc maiv dorngx yiem guaix yiem guaix hnangv doqc biangh nor oc. Aengx aamx oc, naaiv nyei fangx yie mbuo mingh wuov jiex mangc domh ndiangx wuov, yie lorz nyei fangx daaih yie zoux deix nzung jienv naaiv. Longc qaqv auv dorng jaa daaih zoux mienh zoux seix hnangv naaiv nor, yiem mbuo deic-bung zongc fai haic. Taux sunx daaih longc jienv auv liuz, maiv liangx ndeic. taux naaiv deic-bung Meiv Guoqv se daaih zoux liangx zoux ndeic oc. Jangx zuqc loz-hnoi mv jiex lauh jiex daaih naaiv 10 lengh hnyangx jiex daaih naaiv aqv, duqv zoux liangx zoux ndeic. Yie jienv lotc taaix, yie jiex ndeic-zorng haiz njien-youh nyei oc. Ih zanc naaiv mv maaih hnangv nor, jangx zuqc zoux liangx zoux ndeic, lorz zinh lorz nyaanh hnangv nor, kouv deix njien-youh deix. Jangx taux jangx zuqc zoux liangx zoux ndeic nyei ziangh hoc, kouv ndongc haaix, lorz zinh lorz nyaanh hnangv nor. Mangc daaih njien-youh nyei, mv deix ih ziex hnyangx naaiv njien-youh nyei oc, maiv nyungc dorh nzauh. Oix nziaauc nziaauc, oix yiem yiem, oix mingh haaix duqv mingh oc. Naaiv mbuo ganh hmuangx doic fu'jueiv hlo deix aqv, mv zeiz waac. Longc jienv auv duqv fu'jueiv daaih, maaih dorn maaih sieqv, bungx bieqc horqc doqc sou zieqv nzaangc, ninh mbuo haih hoqc duqv guai. Ih zanc nduov maaih gong longx zoux aqv. Nyaanh yaac maaih longc, biauv yaac maaih yiem oc. Mbuo mangc gaax zieqv duqv nyei fai? Yie la'kuqv ninh nyei mbuox yaac se jienv ninh nqaapv fangx yiem sunx Maiv Jien Lin, sunx Sopv Duangh oc. Norm ziouc naaiv yiem sunx Sopv Duangh. Ih hnoi janx nyei เดือน 6 วันที่ 16 ih hnoi Tuesday. Yie yiem gau biauv kouv haic aqv, yie aengx daaih naaiv ndoqv mbiauz. Duqv hnoi mv bei dangh gaax mbiauz nyanc fai nyanc beiv naaiv nyei diux. I kuv, ih hnoi i kuv diux. I kuv diux dorn, i kuv domh diux. Dangh nyanc, zanc naaiv wuom, dangh ziex mungz wuom haav dorng ndie liuz wuom aengx faaux aqv. Wuom faaux nor nzengc mbiauz nyanc beiv naaiv. Ih ganh daaih mbuoqc mbiauz hnangv, haiz ndoqc ndoqc wuov lorqc baac. Guai daaih nziaauc hitv deix dorh nyei cie daaih tiux gauh maaih camv deix liuz yie mingh jienv gaax se mungv baanc fai mv baanc. Zanc diuh domh ndiangx gorn, zanc naaiv jauv, jauv yiem qiex maengc naaiv, yiem naaiv njiec daaih, yiem naaiv njiec daaih sie dingh qiex maengc. Daaih naaiv jangx mv hemx zoi nor lorqc, yie zoi nor daaih duqv nor yaac mv buatc nyanc. Yaac lo naaic zuqc maaih noic nyei yaac mv bei. Ok, bye bye oc, buangh jiex oc. Bye. Mangc พระเอก caux jienv muoz-doic gox duqv nzuonx taux wuov Laauv nziaauc liuz, daaih gaang daaih Taiv, muoz-doic dorh jienv mingh sau nziaauc mangc mv deix norqc lorh haic. พระเอก mangc นางเอก. Naaiv yie mbuo nzuonx taux Laauv Luang Prabang, yie mbuo faaux gu'nguaaic ninh mbuo nyei Taiv Jam Si nyei dorngx mingh aamx fangx, gapv fangx yiem naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv haaix dauh oc. Yie mbuo heuc Janx-Laih Gorx nor, yiem Mong Setc. พระเอก พระเอก dauh wuov, yiem haav San Fran mingh koiv nziaauc. Naaiv mbuo nduqc dauh ganh hnangv zueiz jienv naaiv mangc nzauh nzauh wuov, wuom maengx zoqc zoqc nyei, baeqc baeqc nyei ndortv. Faaux gu'nguaaic Luang Prabang wuov bung mingh mangc njiec ndiev ndaaih nzueic dingc, kuh mangc dingc yaac gau. Mingh jiex domh ndiangx nziaauc. Mingh huaav San Fran nziaauc. taux huaav korv-hlen aqv, yiem wuov nziaauc. Yiem wuov i dorn diex. Jorm haic oc, nor huaav naaiv. Mangc gaax yie zueiz jienv naaiv, mv duqv ndie-bieiv naaiv ga'naaiv. Haiz hmien lungz lauz lungz lauz nyei, yietc jorm da'pui duqv daic nyei oc mangc gaax. Ga'sie yietc jorm dingc oc. Hmien jieqv nzengc. Ndongc naaiv baac oix daaih mbatc mbiauz. Mbuo mangc gaax naaiv, ndie-bieiv naaiv hungh hec aqv naaiv. Mbuo mienh naaiv oix nyanc mv ndongc oix lorz, oix lorz torh camv. Mbuo mingh saa nziaauc naaiv deix jauv naaiv, mv gorngv mouz mienh naaiv daaih hnangv nor. Mbuo mangc gaax jiex mbong. Yie gorqv-fun heuc yie naetv jienv zoux daaih nzueic nyei nor ninh ganh. Nqaai yietc i buo biei biaa juqv siec hietc nor. Yaac dingv, yaac dingv aqv. Zoux haaix nyungc number, number. Yeah, I got all sticker too. Yie daaih oc, mangc gaax wuov. Yie porqv zoux haaix nyungc, mangc gaax wuov. Lorqc fangx. Mangc gu'nguaaz-fun tengx yie naetv nzoih nzengc zipv geu yie. Ninh gorngv yaac haiz aqv, naaic ninh mbuo ong aqv, ninh gorngv, ong aqv, naaic ninh gorngv yaac diex naaic mbuo yie naetv nzoih nzengc. Mbuo fu'jueiv gong daaih hnangv nor oc, naetv jienv hmien. Where is your wallet, your purse? Where you put it? Christopher, huh? Christopher, your name? I make YouTube channel, YouTube. How many seconds? 10, 1 minute, 30, 19, 20.